Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц медицинон реабилитацийы центры арӕзтад райдайын. Проекты иумӕйаг бюджет 710 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой инвестициты фӕдыл регионалон советы ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Ӕнӕххӕст бӕрнондзинадимӕ ӕхсӕнад «Премиум Строй Кавказ-ы» бындурывӕрӕг Илья Савицкий куыд радзырдта, афтӕмӕй медицинон уагдон саразынвӕнд кӕнынц Беслӕны, Цӕгат Кавказы бирӕвӕрсыг медицинон центры фарсмӕ. Проекты райрӕзт къухы бафтдзӕн паддзахады ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты ӕмархайды руаджы. Центры афӕдзмӕ исдзысты 6000 пациенты, уыимӕ ма куысты бынӕттӕ фӕзындзӕн 200 адӕймагӕн. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой фермерон хӕдзарад Дары инвестицион проекты райрӕзтыл. Нысангонд у стурвос ӕмӕ ӕхсыры куыст парахат кӕнынӕн. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Ӕрыдоны районы куыстуат у иунӕг, ӕхсыры продукци кӕм уадзынц, ахӕм. Проекты руаджы кондады хъомыс 300 литрӕй схиздзӕн иу тоннӕмӕ бонмӕ. Дзанайты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕ гом у инвестортӕн. Амалхъом адӕмы проекты райрӕзтӕн хицауады уӕнгтӕ цӕттӕ сты баххуыс кӕнынмӕ, загъта премьер.